Questa è un nuovo video di BLOWSTARS Oggi come vi ho promesso Arriveremo a 4000 coppe con TIC Eh, ecco Arriveremo a 4000 coppe e sbloccheremo TIC Beh, lo dovrò fare da solo Perché nessuno dei miei amici online Vendiamoci la cosa gratuita Vediamo quale skin vendono oggi Vabbè, non me le posso comprare Ah, bella Questa Penny Lepre Nera Bellissima Molto bella Come vedete sto accumulando anche molte casse E manca proprio pochissimo per sbloccare TIC Vedo le sue bombette da qui Beh, la mia tattica la sapete tutti Fare sempre sopravvivenza Però oggi voglio fare tutte le modalità Allora, per arraffaggiarmi Prima fatemi vedere la mappa Ok Seconda cosa, non mi mandate messaggi Allora Ehm, mappa molto ampia E serve qualcuno che spari da lontano Tipo Colt Vai Scusate se non sentite la musica di Blue Stars Ma Che mi sono messo le cuffie Così Sentite meglio la mia voce C'è un altro colt Attenzione Ah Shelly morta Perfetto Ste- Stecca Attenzione Colt Aia No, non riesco a giocare Se non sento la musica di Blue Stars Un attimo che cambio Non so cosa sta succedendo Ecco Adesso la sento Perfetto Adesso posso giocare bene Ah Sono morto malissimo Grande Shelly Attenzione No, è morta Oso La super Attenzione Shelly Doppio super Tripla super Ma quante ne aveva Ah È morta Shelly Perfetto È morta anche la nostra Sì Sono morta È una continuazione di uccisioni Mamma mia Muoiono tutti qua Ho sprecato la super Non gli fate prendere Nessuna gemma No Aiuto Dobbiamo uccidere Colt È lui che ha Le nove gemme Attenzione L'ho visto Ammazzalo Grande Sta laggando tutto No Che Un altro Conto alla rovescia Uccidete Stecca No Ammazzate qualcuno Eh no Iniziamo proprio male Vabbè Meno tre Ci stiamo allontanando Allora Allora Futbro Mortis Uguale Vittoria E uguale anche Non mi mandate messaggi Vai Allora Possiamo andare Stiamo con il primo Palla Mamma mia Ronaldo Ronaldo È morto Sandy ha usato La super Non va bene Mamma mia Che gol Non ho avuto Non ho avuto neanche Tempo Grazie per la palla Lasciami la palla Tiro No Ah Ahia Sono morto Vai al primo Ho preso la palla Entra in porta Eh no È morto Vabbè Non potevamo Fare un altro gol Fin da subito Era troppo semplice Moribò No Muoio io Vai al primo Forza Forse che va a fare gol Grande Perfetto Più Otto coppe Andiamo alla grande Più gettone stella Anche Perché in questi giorni Non sto giocando Tanto a Blue Stars E guardate Neanche i miei amici Cioè Non c'è nessuno Di Di tutti i miei amici Ah Devo provare una cosa Nel negozio Il codice Ho usato alcuni codici Ma devo vedere se c'è Sapete Non esiste Ok Allora Non sponsor Nessun codice Però Posso sponsorizzare Un'altra cosa Il mio club Il mio club Vi ricordo sempre Il mio clan Che siamo Solo in due Io E un mio amico Il clan Si chiama SCP E la descrizione Facciamo festa Adesso Riprendiamo a giocare Rapino Subito Metto Dynamite Allora Aspetta Bombardino Dynamite Sono indeciso Vai Dynamite Forza Che li devo potenziare Un po' Tutti i miei bro Ma non c'ho soldi Oh Beh Con la skin Di Ape Che bella Molto bella Quella skin C'è Carletto L'abbiamo trovato Nel mio ultimo video Di Blur Stars Carletto Abbiamo trovato E anche Jackie Nella stessa cassa Aia Mi ha ucciso Bombardino Vai Rosa Grande Bea Grande che sta difendendo Grande Grande che io Sto morendo Mamma mia Mamma mia Sono morto Veramente alla grande Raga Ci stanno facendo Tanto male Alla cassa Mori Perfetto Grande Rosa Quanti danni ha fatto Io devo caricare La ulti Aia Ah E sono morto Dove Tornare in difesa Lancio le bombe Attenzione Carl Ho la ulti Perfetto Non mi mandate Messaggi Non vedo Dove sto andando Vado alla ceca Ulti Un'altra ulti Quanti danni Sto facendo Quattro di vita Quattro di vita Quattro di vita Quattro di vita Lasciami stare Aia E vabbè ho vinto Mamma mia Alla grande Raga Siamo stati Bravissimi Altre Otto Coppe Ragazzi Io non so Cosa Io non so Se la chiamerei Sfortuna Fortuna Cioè 3991 Coppe Se faccio Una di queste Fut Rapina Oppure Arraffagemme Mi da 8 coppe E andiamo a 3999 Coppe Ci manca una coppa Per sbloccare Tic Quindi C'è solo Una soluzione Arraffa Arraffagemme Vabbè Ho bevuto Che è successo No Buongiorno Ah Non sentivo più La musica di colpo Mi so spaventato C'è solo Una soluzione Sopravvivenza E si Coscelli La vorrei fare Con il primo Però Se perdo Eh Tipo se faccio Ultimo posto Decimo posto Perdo un sacco Di coppe Ma vabbè Facciamola Coscelli E anche In singolo Sto dando Un sacco Di pizze Sul Sul Microfono Allora Spawn In alto Non tanto Buono Aiuto Sto morendo Quante casse Sono tutte mie Tutte mie Tutte mie Apri Veloce Power up C'è un pocio Là Con power up Adesso Con due Aia Ma io Ma io Muoio da un pocio Non è vero Ho mille di vita Aiuto Help me Help me Allora Siamo in sei E qualcuno Ha il succo Sì Jackie Lo prendo io Lo prendo io Lo prendo io Sì Ulti Non ho beccato a nessuno Perfetto Siamo rimasti in tre In due Scontro finale Prendo questi Siamo rimasto con car No con Penny Mi faccio malissimo Anche se a lei Ha cinque power up Muori Attenzione Mortaio Non mi devo mai fermare Dimmi che non prendi il succo Non va a prendere il succo Eh sono morto Secondo posto Secondo posto Se Più otto Lo sapete cosa significa questo Perché Bluestars mi detesta Cioè Lo fa apposta No Dico io Lo fa apposta Cioè Raga 3999 Coppe Perché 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 Spiegami Perché E basta Mandarmi messaggi Eh che cavolo Comunque Stiamo ritornando Alla nostra Vecchia Posizione Che era Che avevamo sbloccato Questa Bella Cassa 5000 coppe Eravamo Se mi ricordo Tipo Qui in mezzo Tra Questi Tra I power up E la cassetta Piccola E non avevamo Ancora sbloccato 8 bit Ma Un giorno Lo sbloccheremo Ve lo prometto Allora Ma come facciamo Sempre Sopravvivenza In singolo Però Con Il nostro Sticca Voglio sbloccare Tic Con sticca Perché È un Brawler Che uso Tanto Molto Forte E lo so Anche Usare Spawn In basso Molto Buono Un sacco Di Casse Allora Abbiamo Già 3 power up Se Quella In basso Non la Prende Nessuno Nè Mia C'è una Bibi Attenzione Attenzione A Bibi Non mi devo avvicinare No Eh no Raga no No Quanto me li leva Meno 3 Maledetto Maledetta Bibi Me la deve pagare Dobbiamo fare Un'altra Partita Dobbiamo Arrivare Primo Posto Primo C'è un colt Là E Prendiamoci questo Power up Attenzione A colt Lo giucherò Lo giucherò Non è vero Non l'ho giucherato Ok Non sta andando Tanto bene Sticca Stai facendo Un po' schifo Oppure sono io Che faccio schifo Combiato idea Ritorniamo su shelly Che è meglio Allora Spawn in basso In basso a sinistra Abbastanza buono Basta mandarmi messaggi C'è un dynamite C'è un dynamite La Io mi apro Questo Oh leon Vieni qua Io mi apro Questo Tranquillo E felice Non do fastidio A nessuno C'è shelly Con il succo Attenzione C'è qualcuno Qua Siamo ancora In nove Mamma mia La gente Non vuole Morire Ciao bull Eh Sì certo Tim Poi ti Ti sparo Alle spalle Non ti preoccupare So come va a finire Che poi mi sparo Alle spalle C'è un colto Con tre di vita Là Mamma mia No Mori Leon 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 Oh ma tu Ma tu Ma tu Ma tu Cosa ho fatto Mamma mia Raga Cosa cavolo Ho fatto No No Cosa cavolo Ho fatto Raga No io non ci credo C'è un dynamite Con zero power up Là Bull con il succo Eh sì Quello di prima E vu E visto Mi attaccava Alle spalle Andiamo proprio Bene Più due Quinta posizione Più due E stiamo E stiamo Per arrivare Anche al grado Venti Coscelli Mamma mia Basta Mandarmi Messaggi Basta Non parlo perché mi sto Concentrando No No L'ho preso io Perfetto Allora Allora C'è una shell Là Uno spike Super Super Dai Che è quasi morto Cosa ho visto Cosa ho visto Un Frank Con il succo Madonna Quello fa malissimo Sta là dentro Non ho visto Non ho visto quanti Ha ben sette Power up Penso Ho visto così Attenzione Via No Due Due power up Mi sta laggando Ma lei Gioco Leon Leon Ma tu che stragi Che non ho fatto Dammi succo Perfetto Basta Ah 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 Ma tu Raga Dobbiamo fare in fretta Grado 20 percelli Perfetto Veloce Che si sta scaricando Tablet Sblocchiamo Tic Perfetto Abbiamo sbloccato Tic Spero che questo video Vi sia piaciuto Lasciate un mi piace Iscrivetevi al canale Se volete vedere Altri video con me E alla prossima Ciao